Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah bersama dengan perwakilan warahmatullahi wabarakatuh. Bunda Damang. Alhamdulillah biasa. Mama Damang. Mami ketua Damang. Ya kan mami cek budak nama. Umi Damang Umi. Ibu Damang Ece Eteh Damang sadayana. Ayah Papa Kakanda Damang. Biar lebih kekeluargaan ya. Adik-adikku sehat semuanya. Ananda sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi nazzalal furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira walladzi an'ama 'alaina bi anwa'in ni'am asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Pagerwangi, semoga beliau senantiasa diberikan sehat walafiat, jembar rizki, mudah kasab, kemudian dilancarkan segala urusannya, terkhusus urusan umat. Para reng-rengan dari MUI Desa Pagerwangi, pengurus DKM, ketua DKM, sahibul wilayah RT RW 11 Kampung Tugu Laksana, para guru ngaji sedesa Pagerwangi, mudah-mudahan sadayana cing diangken umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal. Biasa Bu? Di bluetooth? Hah? Di email kan atau di tethering? Ya. Alhamdulillah kita diberikan keleluasaan untuk bisa hadir di majelis yang mulia ini. Insya Allah akan sedikit berbagi sharing mengenai bagaimana kiat-kiat ya dakwah di tengah masyarakat yang semakin hari barangkali semakin jadi heterogen lah ya. Heterogen artinya tidak homogen, tidak satu jenis, tapi beuki dieu teh beuki banyak tantangannya, semakin banyak polemiknya, semakin banyak juga rintangannya, semakin banyak propagandanya, semakin banyak hoaxnya ya. Karenanya perlu ada perisai-perisai, perlu ada benteng-benteng, perlu ada akar yang kokoh, perlu memiliki prinsip konsep dasar. Makanya oleh Ibu Ketua Forum disampaikan hampir setiap pertemuan materi kurikulumnya adalah tentang akidah, tentang penguatan, karena itu basic sebetulnya. Sisanya itu yang terlihat itu kebanyakan orang tuh ya kamuflase lah, orang api-api bagernya, api-api ngabela negara padahal ngabela dapur, api-api ngabela umat padahal ngabela pamajikan hayang kaborma, gitu kan? Api-api ngajual ayat padahal marek dagang meh payu gitu kan? Ya. Jadi kamuflase, bahkan aya istilah nyumput di nu caang. Ya, sebetulnya kan orang Islam tuh nggak usah nyumput di nu caang, teu kudu nyumput lah, apa adanya. Tapi kadang sikap apa adanya itu dicemoohkan. Sikap naon saujratna itu menjadi bumerang. Ya. Berarti atuh kita nyumput di nu caang, apakah ini sebuah siasah atau sebuah kemunafikan? Waduh. Nah, dalam hal ini marilah kita
mengkaji secara ya tidak dalam lah, di dataran atas secara universal bagaimana pola pikir guru-guru kita pada zaman now, zaman sekarang. Karenanya insya Allah materi kita, tema kita pada kesempatan kali ini adalah metode dakwah Islam wasati ala MUI. Nah, itu ya. Mohon masa turun. Ya, gitu ya. Jadi metode dakwah Islam wasati ala MUI. Bagaimana cara dakwahnya para ulama kita menerapkan dakwah wasatiyah di MUI khususnya. Ini kami ambil dari seminar yang disampaikan salah satu pengurus MUI Pusat, Kiai Haji Khalil Nafis, yang juga beliau mengutip apa yang disampaikan Ketua Umum baru pada pembukaan pada saat pelantikan Ketum MUI sekarang 2020, Romo Miftahul Akhyar. Kalau kita melihat basically Romo Miftahul Akhyar itu adalah seorang tokoh karismatik murni salafiyah, mun bahasa ekstrim nama citakan Indonesia. Jadi Indonesia banget begitu ya. Bahkan beliau dikenal tidak mengenyam pendidikan S1, S2, S3 begitu. Kemudian juga dari kalangan Nahdlatul Ulama. Ini barangkali salah satu pola yang disampaikan pemerintah. Kenapa diambilnya dari NU? Karena untuk wasati. Kalau kita kenal, MUI sekarang usianya sudah berapa tahun, Bu? 46 tahun. MUI berapa tahun? 46 tahun. Ketua Umum MUI pertama siapa? Profesor Buya Hamka. Beliau adalah Muhammadiyah. Muhammadiyah. Tetapi yang hadir pada saat muktamar saat itu, yang hadirnya itu dari berbagai macam ormas Islam, NU, Muhammadiyah, Persis, bahkan ada dari Serikat Islam, dari yang lain-lain macam-macam. Maka yang terpilih Profesor Buya Hamka. Ya, tidak dari NU, tidak dari Persis, tidak dari yang lainnya. Kenapa? Bukan melihat Muhammadiyahnya, tetapi melihat kemampuan menerjemahkan Indonesia menjadi sebuah negara yang baldatun, thayyibatun, warabun, ghafur. Karena para ulama meyakini tidak mungkin umat begitu lahir langsung titah maca Quran, mentafsirkan Al-Quran, menerjemahkan Al-Quran. Perlu ada pendekatan-pendekatan logis, perlu ada pendekatan-pendekatan sederhana yang mudah dipahami, sehingga dalam menjalankan aktivitas keislaman itu tidak merasa terbebani. Dalam pertemuan sebelumnya di RW 10-nya, kalau kita memberikan pelajaran keagamaan, menyulitkan peserta didik, itu hukumnya apa, Bu? Hukumnya naon? Zalim. Betul. Kenapa? Karena mereka bukan asik belajar, tapi merasa tersiksa. Ya, ayeuna ujian anu teu nanti sekarang kasih materi. Nanti silahkan hafalkan. Nanti sebelum pulang dites dulu. Yang nggak hafal nggak bisa pulang. Itu namanya kejam, Bu. Ya. Sehingga hari itu dia akan berusaha menghafal, tapi besok dia tidak akan datang lagi. Laras tuh. Sehingga baru dak leutik usia 6 tahun, usia 7 tahun kamarasid. Begitu sholat, ternyata anak-anak ini main-main, Bu. Sholat teh silih tajong, luak liuk gitu kan. Amin diganti lain amin jadi abah gitu kan. Ya, heureuy. Selesai sholat ternyata ada yang teriak di belakang. Jang, sholatna teh sah, nangtung deui, batal sholatna. Sholat deui, sulang cileung budak teh, aku salah apa? Senang gitu kan. Sholat deui, tujuhan, dihitung mana aya tujuhan. Saya saat itu sedang masbuk. Dipikir-pikir, urang jadi ngilung-ngitung tujuhan teh saha. Ternyata beliau mungkin ngagenggeureukkeun karena sholatnya terganggu. Berarti sholatnya tidak khusyuk. Artinya dia itu mengeluarkan kata-kata jang sholatna balikan deui teh lain mamatahan ujang, tapi mamatahan diri yang tidak sanggup menahan godaan orang yang sholatnya tidak baik. Berarti kagoda ku manehanana.
Betul ya? Dengan anak-anak itu dia tergoda. Seperti halnya DKM melarang, mohon yang bajunya ada tulisan jangan masuk masjid, nanti dibaca ku makmum. Ada tulisan saja tergoda begitu. Ya. Untung tidak tergoda dengan ieu. Wah, ieu karpetna euy merekna naon, tebelna sakieu. Oh ieu gambarna naon, ieu gambar masjid. Akhirnya dipoloskeun anger tergoda. Nah, ieu gambaran pan gitu. Aya kaligrafi kagoda deui eta naon bacaan anak. Semua jadi gangguan begitu. Berarti yang salah siapa? Seperti anak usia 3 tahun naik meja. Di situ ada banyak makanan disimpan di meja itu. Ya, disediakan untuk tamu karena mau ada acara. Ternyata si anak naik ngambil makanannya diacak. Ibu marah. Betul nggak? Kenapa ibu marah? Karena ibu malas ngaberesan deui. Berarti lain salah budak, salah orang hoream. Sehingga si anak pada saat dimarahi apa yang dilakukan? Apakah minta maaf? Anak usia 3 tahun? Minta maaf. Apa yang anak lakukan? Nangis. Lalu hatinya berkata, apa salahku mama? Aku hanya ingin naik, joget, lalu menikmati makanan yang dibikin oleh mama. Apa salahnya coba? Nah budak kene atuh. Tapi karena ibu sudah malas, embung beberes deui, geus capek, emosi yang muncul sehingga anak menjadi korban. Itulah kebanyakan dakwah kita. Biakeun ide, jadi nyalakeun batur. Leres tuh. Wah, ini semua masyarakat di sini musyrik. Kenapa? Tidak ada yang berjamaah. Padahal mah manehna biakeun ide, kumaha cara ngajak? Atau geus hoream, ngajak sekali teu daek, 2 kali, 100 kali teu daek, bae tong diajak pan kitu akhirna. Ya. Betul tidak? Biakeun ide. Seperti hanya kita mengingatkan suami kita kan gitu. Biakeun ide jadi ngambek pan. Nah, itu. Tapi kalau masih ada ide, oh suami ini kalau dikasih yang terlalu manis tidak suka. Terlalu pahit tidak suka. Berarti pertengahan juga tidak suka. Oh iya, ternyata suami sukanya bikin sendiri. Ya sudah. Itu ya, mau jadi ngambek. Wah, saha atuh nu amis oge teu naon atuh meuni sieun-sieun teuing diabetes pan. Seolah-olah yang salah suami, padahal kita kenapa? Malas melayani suami. Jelas tak? Nah, jadi ini kita akan kenal metode dakwah wasati ala MUI. Langsung saja, iya materinya nanti dibagikan di akhir ya, biar fokus ke laptop. Ya, di situ tertulis wa khairul a'mali awsatuha wa dinillahi bainal qasi wal ghali. Sebaik-baik amal itu adalah pertengahan. Dan agama Allah itu antara bainal qasi, antara mendidih ya dan leeh, antara leeh dan mendidih. Apa leeh itu naon? Antara meleleh dan ngagolak gitu kan. Berarti haneut kuku. Hanya antara panas dingin ya haneut kuku. Ya, ya yang sedang-sedang ada. Mau tadi lon Pak. Jadi yang sedang-sedang saja. Itu. Ini konsep wasat di sini. Nah, kita akan mempelajari apa sih sebetulnya wasatiyah teh. Nah, itu biasa dibaca. Wasatiyah itu adalah definisinya, berarti ini secara ta'rifnya secara istilah. Kalau secara bahasa tadi apa? Pertengahan. Tapi ta'rifnya ini diantaranya yang pertama, keadilan diantara dua kezaliman. Apa itu? Adlun baina zalimaini. Adil di antara dua kezaliman. Ya. Atau kebenaran di antara dua kebatilan. Hakun baina batilaini. Contohnya di antara dua kezaliman. Keadilan di antara dua kezaliman yang disebut dengan ateis, ateis tenaun, tidak bertuhan. Ya. Kemudian ada politeis. Politeis tenaun, loba pangerana. Maka kita ambil, oke, kita tidak bertuhan, tidak banyak Tuhan pun tidak. Kita milih satu, monoteis. Ya kan? Jelas tak? Ya. Salat 50 waktu tidak sanggup,
tidak sholat bukan ajaran Islam, maka diambil 5 waktu. Kira-kira begitu. Ya, ya zalim dua nana, tapi diambil kita pertengahan. Karena cek Einstein, ada bahasa begini si Einstein teh ya, pinter. Kebenaran itu tidak mutlak. Bahasanya gitu. Kebenaran tidak mutlak. Kesalahan mengandung makna toleransi. Kenapa kebenaran tidak mutlak? Karena masing-masing individu mengklaim kebenaran beragamanya. Cek Kristen benar, cek ayeuna Nasrani bener lah gitu, cek Yahudi bener lah gitu, cek ayeuna Buddha bener lah gitu. Semua mengklaim kebenaran, maka kebenaran tidak mutlak. Kalau kita dikembalikan, emang betul yang mutlak kebenaran itu hanyalah wallahu a'lamu bishawab. Yang mutlak benar itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita itu hanya klaim kebenaran. Berarti hanya paradigma kita saja. Berarti keyakinan kita itu jangan sampai dominan. Kenapa? Karena kalau keyakinan terlalu dominan, ini bisa menutup akal pikiran kita sehingga tidak menerima kebenaran dari yang lainnya. Itu ya. Eta. Jadi antara dua hal. Aya dalilna walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Seperti halnya orang yang memberikan nafkah kepada keluarganya, kade lam yusrifu ulah berlebihan. Memberikan infak, sedekah, nafkah ulah berlebihan. Walam yaqturu ulah oge koret. Ya, ulah kotrun, ulah koret. Wa kana baina dzalika qawama. Coba di antara pertengahan. Ya, urang gaduh 5 juta Pak Haji, 5 juta samingon kan Pak Haji jaja, dipasihkeun 4 juta. Oh, gitu kan? Berarti itu terlalu berlebihan. Dipasihan 1 juta kurang. Ya sabaraha atuh? Ya hitung we setengahna sabaraha? 2,5 juta gitu. Atau menggunakan pola Kanjeng Nabi Muhammad SAW, pola para sahabat, ada sepertiga. Ya, itu kan 5 juta dibagi 3 berarti 1.750.000. 1.750 tah ieu. Da eta ge balik ka urang atuh 1.750 teh nya keur tuang, keur ieu, keur nyeuseuk ke dan lain sebagainya. Pertengahan. Ada contoh ayat lain. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya. Terus kaituna naon? Ahsin kama ahsanallahu ilaika. Wabtaghi baina dzalika sabila. Terus gitu. Haji. Ah iya, wabtaghi baina dzalika sabila. Pertengahan. Ulah terlalu condong akhirat, dunia ditinggalkeun. Salat terus di masjid, teu digawe teu naon, tidak boleh. Digawe we hantam teu salat teu ka masjid. Nah, gitu. Nah, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul bai'a. Terus hadituna fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Beres salat menyebar di muka bumi, wabtagu min fadlillah. Cari karunia Allah Subhanahu wa taala. Itu metak aya pola. Ya, sholat sehari semalam 5 waktu. Dari 2 waktu siang dan malam aya 5. Ya kan? Siang sholatna aya 2 kali, malam malam juga 2 kali, kemudian waktu fajar, waktu subuh sekali. Jadi seimbang. Subuh berarti pertengahan di situ. Kenapa subuh disebutnya pertengahan? Ya, antara ayeuna matahari bulan surup manggih matahari. Sore juga bulan surup manggih deui naon teh matahari surup manggih deui naon? Bulan. Jadi gitu. Selalu aya garis, aya cenah baheula garis khatulistiwa Mekah tengah garis khatulistiwa pertengahan. Itu dalil bahwa kita itu harus ausat, harus ngambil yang pertengahan. Nah, kemudian yang kedua, definisi wasatiyah itu adalah apa? Pemaduan antara 2 hal berbeda atau berlawanan. 2 hal berbeda, contoh ya, jasmani jeung rohani beda, maka aya pertengahanana. Naon nya eta pertengahananya? Nya saimbang atuh.
Ulah mikiran jasmani we hungkul, rohani henteu. Ya, jalan-jalan we biar gak panik, tapi dikir tara. Nah, gitu kan. Jadi dikir osok, jalan-jalan osok, pangaosan osok, ke Pangandaran oge hayu pan gitu. Leres teu? Ya, pangaosan rajin, damel oge rajin gitu kan, pertengahan. Akli dan nakli. Akli itu apa? Dalil realistis. Nakli itu dalil Quran, dalil hadis. Ya itu juga dipakai ke orang. Jadi ulah akal we hungkul, nakli nanti dipakai. Ulah nakli we hungkul, akal nanti dipakai. Pertengahan. Ilmu dan amal, ulah condong dengan ilmu we amal nanti. Ya pertengahan. Kemudian individu masyarakat. Kade ulah iya demi masyarakat kade ulah jadi condong ke masyarakat, individu dilupakan. Begitu. Antara usul dan furu, pokok dan cabang gitu kan, dan lain sebagainya. Ya, kemudian yang ketiga adalah waqi'iyah. Jadi wasato itu adalah waqi'iyah. Naon waqi'iyah itu realistis. Ya, bahasa pun Bapak, waqi'iyah itu melihat situasi dan kondisinya. Melihat situasi dan kondisi. Penerapan agama itu sesuai dengan kemampuan seseorang. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jangan dipaksakan. Kalau kamu sanggup sholat berdiri, itu idealnya dengan berdiri. Tapi teu sanggup bari calik. Teu sanggup bari calik bari nyangigir. Teu sanggup bari nyangigir berarti bari menggunakan isyarat. Teu sanggup isyarat orang di sholatan. Ya begitu. Tong dipaksakan. Kudu nangtung. Nah, begitu tidak. Maka ada apa? Al-iktisadiyatu fil ibadah. Dalam ibadah itu harus efisien. Ulah boros, ulah berlebihan ibadah oge. Innallaha la yuhibbul musrifin. Termasuk dalam hal ibadah jangan berlebihan. Itu harusnya. Merealisasikan idealitas sembari mempertimbangkan secara serius kondisi dan situasi yang dihadapi. Orang targetnya ideal. Waduh, targetnya ideal. Apa itu target ideal kita? Islam rahmatan lil alamin. Target ideal kita kabeh jelema teh salat, itu ideal kita. Semua aturan syariat Islam itu target ideal kita. Ya. Tapi bari juga melihat situasi dan kondisi yang dihadapi. Disesuaikan dengan kondisinya, sanggupan teu masyarakat. Nah, begitu. Melihat bahasa pun Bapak mah si kontol panjang hidung. Naon cenah? Situasi, kondisi, toleransi, pandangan, jangkauan, hilangkan dengki. Eta, ya. Naon cenah? Si kontol panjang hidung. Itu cek pun Bapak eta. Situasi, kondisi, si kontol, toleransi, pandangan, jangkauan. Kuda jangkauan ukurannya ya. Bicara ini untuk apa? Ini bicaranya MUI guru ngaji. Ke masyarakat ulah dibere nu kieu, ulah sana mikiran negara karunya. Nu mikiran negara mah presiden, anggota dewan, MUI pusat. Eta tugasnya mikiran negara. Alah, urang mah mikiran ka kebon we. Ya. Kenapa? Ya kan? Ya ayyuhalladzina amanu surat At-Tahrim ayat genep. Ku anfusakum. Ku jagalah anfusakum diri wa ahlikum jeung keluarga. Naro ahlun dalam bahasa Inggris disebut dengan master. Ari master itu apa? Yang memiliki kekuasaan. Jadi ahlun itu nya ahli, jadi kekuasaan. Artinya apa? Yang menjadi tanggung jawab gitu tuh ahlikum, yang berada di bawah kamu. Makanya seorang istri ulah mematahan ke suami. Kenapa? Karena itu offset. Istri mah mematahan ka budak nu kahiji. Nu kahiji cenah nu kadua, nu kadua cenah katilu, nu katilu cenah kaopat gitu. Bungsu mematahan lanceuk, offset eta ngaranna. Laras teh laisa minna cek Rasul ge kudu ngahormat ka lanceuk. Tong boro ayeuna mematahan lanceuk, mematahan adi ge kadang teu ngagugunya. Komo ayeuna lanceuk dibejaan ku adi. Cik atuh ari sia teh make etika. Laras teh pan kitu larasnya. Ya ka hartos teh. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya, lamun orang ngilu mikiran undang-undang misalkan, padahal tidak duduk di dewan, misal itunya,
Kacapek ari dewan ke digajihna, gaji buta tuh di pikiran ku urang mah. Leres teh aya nu ngurus kebon orang rek kusahar ku menteri. Moal karunya. Jadi ketika ayeuna anak bangsa dilatih untuk memikirkan negara, sementara apa yang Anda lakukan wahai? Itu kita hanya kan sudah menyampaikan aspirasi kita pada saat rek nyalegnya nitip itu nitip ieu. Geus sesana sangekeun ka Gusti Allah ulah dikawal ku urang. Dan geus aya tugas pengawal undang-undang mah aya naon? Mahkamah Konstitusi. Urang lain Mahkamah Konstitusi ngawal, lain TNI, lain Polri. Aduh, maneh mah jadi hansip wae can dibayar pan. Hayang ngawal NKRI. Udahlah, kita mengawal siapa? Anak istri kita. Waduh. Nya meh teh riweuh. MUI Pagarwangi mikiran MUI kecamatan. Cek abi teh, ari MUI kecamatan programna naon nya ieu? Mikiran ai MUI sorangan teu boga program. Mana mah mikiran batur. Ya, bagaimana ya supaya sakampung Tugu dikerudung? Ari pamajikan henteu. Aduh. Geus eta mah. Cong kan gitu. Leres teh. Ya. Jadi hayu kita bikin negara kita masing-masing lah. Yuk, bikin negara siap? Di imah orang. Yuk, ini adalah Darussalam. Rumah kita adalah Baiti Jannati, rumahku surgaku. Di sini syariat Islam ditegakkan. Da wilayah orang menang maksa yang salat. Bade angkat salat, duha rutinkeun. Boleh tidak? Boleh. Contohan ku bapana. Ulah kieu, mamah di jilbab, bapak mah moal jumaahan. Teu bisa kitu. Ya. Atau kia misalkan ibu guru ngaji, bapak mah tukang sapi. Ibu mah salatna rajin, bapak tara misalkan. Ibu ti pangawasan, bapak tolonglah tong diurus sapi mah moal barokah ari teu salat mah. Teu bisa kitu, Bu. Kenapa? Karena tidak punya hak ibu mengajarkan bapak. Nah, sanes wilayah ibu kan tadi offset. Suami wajib membangunkan istrinya untuk salat subuh mah, gugah mah salat subuh. Ketika si mamah ngabangunkeun si papa haram hukumna. Lain Umaha? Serius. Jadi kadang kita itu terlalu memikirkan orang lain. Gajah di pelupuk mata terlihat, semut di seberang lautan tidak terlihat. Urang masuk itu. Mikiran batur. Nah hanya sholat subuh meni eueuh nu ka masjid. Ari urang teu sholat. Mikiran anu di imahnya, nu di imah mah moal khusyuk. Sholat teh fokus nyembah Allah. Ari maka di sini kita ada paradigma ya. Ada 3 paradigma hubungan agama dengan negara. Ini dari MUI pusat ke provinsi, ke kabupaten, ke kecamatan sampailah ke desa. Bunyinya harus sama. Bahwa ada 3 paradigma: substansialistik, sekularilistik, formalistik. Substansi isinya, sekuler mandang isi, mandangna sekuler itu tidak memperhatikan isi, tidak memperhatikan tema. Kemudian ada juga formalistik terlalu tekstual. Ya, formalis, idealis. Sekuler liberal eta baladang gitu. Sekuler liberal. Teu make aturan, main hajar we, sama rata sama rasa, sekuler. Formalis terlalu tekstual gitu ya, terlalu formal gitu kan. Ada pembawa acara itu formal bagus. Nepikeun kata diperhatikeun ge nya nyarita we, tah itu terlalu formal. So, kabayang teu penceramah lamun terlalu formal. Tunggul we kana kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Ari pas ngaliuk, Tetapi kita juga tidak bisa mengabaikan substansi, isi. Seperti halnya khutbah Jumat. Khutbah Jumat gak bisa fokus fokus ke mana? Ke jamaah. Menuju khutbah Jumat ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya ayuhan nas ittaqullah. Punten Pak RW ulah nundutan Pak RW teu sah jumaahana biasa teh gitu. Oh, ngangkat panangan. Ayuhal hadirun. Wah, biasa teu? Enggak bisa. Perhatikan itu.
Ada konteks di mana kita tidak boleh berlebihan, ada tidak boleh juga berkekurangan, di pertengahan. Ya, ulah terlalu tekstual. Namun tekstual ya, tekstual di khutbah Jumat, dan tekstual di khutbah Jumat apa itu? Menyingkatkan khutbah, memanjangkan, itu tekstual. Tapi ada substansinya. Substansinya apa? Sampai dakwah. Idealnya ku bahasa Arab, tapi bakal ngertian mau ku bahasa Arab. Ku bahasa Indonesia, bahasa Sunda wae teu ngarti. Komo ku bahasa Arab. Ku masih we utad cenah. Bareng gitu. Sok mukadimah panjang. Tong boro mukadimah panjang disingkatkeun we. Alhamdulillah wa bihi. Jadi kumaha atuh? Hamdan wa syukron lillah, salatan wa salam ala rasulillah, amma banu ya ayuhan nas ittaqullah. Bapak ibu, bapak-bapak yang langsung geus bisi ka nunutan. Mentak dia kan ideal mah salam langsung mukadimah hamdalah salawat gitu kan, namanya sangat hormat. Nah sim kuring begitu salam langsung ibu damang ameh naon? Ameh ditemalan heula. Leres teh bisi mukadimah panjang teuing. Aya begitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya, ameh naon? Cari perhatian. Buat apa kita bicara tidak didengar? Betul tidak? Ayeuna make nu kieu, ieu caper we, da teu make nu kieu ge bisa. Ameh naon? Ameh caper. Bosan ningali sim kuring ningali ieu. Kayak bosan ningali ieu ningali kana HP, mentak di HP ge disimpen, kayak di-share kana HP. Begitu. Jadi tidak sekuler, liberal, terlalu bebas, teu make aturan. Tidak juga terpaku karena aturan, tapi apa? Substansi. Lihat konteks ya, lihat siaknya, lihat pengantarnya. Itu. Moal ieu kadugi waktuna ya. Agama dan Pancasila. Bacanya lira. Islam wasati, Islam wasati. Tah ieu. Ini penting nih, 10 ciri wasatiyah. Awas ya. Jadi wasatiyah itu tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri. Ya, tidak terlalu melihat teks, juga tidak terlalu melihat realistiknya, kenyataannya, waqi'iyahnya. Tapi kudu pertengahan. Begitu. Ya, cirinya di situ berarti kita harus cari pertengahan, harus toleransi, harus juga menyeimbangkan, ya. Kedah tiasa urang teh berkembang, tatawurin, tiasa juga menyebar luas, mengejawantah, menguniversal, tapi juga harus juga detailing. Jadi jangan terlalu teknis, taktis, jangan juga terlalu prosedural. Jadi kumatunya pertengahan, bicara umumnya, ada bicara sederhananya, ada seriusnya, ada santainya. Serius tuh. Jadi itu dimainkan intonasinya, ibarat laut bergelombang. Gitu. Ieu saur sahanu lampu teh, sahanya lampu teh. Thomas Alva Edison, lampu teh pan kieu Bu. Sogera dina grup fisika, lampu teh kikieuan. Ya, karena gelombangnya cepat jadinya manteng. Gitu kan? Leres teh. Mun gelombangna lambat jadinya sepaneng teh. Gitu. Urang kedah kumaha? Urang ge sami kedah bergelombang. Bahasa layangan mah kedah tarik kita komitmen. Pokoknya saya kalau tidak sholat tahajud, saya akan puasa 3 hari. Saya Bu, tapi terlalu berlebihan. Coba nadar tuh perkara-perkara yang enteng. Misalkan kieu, lamun saya diterima cinta rek puasa 3 poe. Nah. Tahajud berat, tahajud wajibna bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang mah sunnah. Tong maksakeun. Bagus gak memaksakan kita untuk senantiasa tahajud? Bagus. Tapi pada saat kamu rajin tahajud, ternyata siangnya macul aja. Pacul caplok. Lepas pas ngangkat gitu kan, nunutan misalkan gitu kan. Itu jadi tidak baik, betul? Tinggalkan tahajud. Ya. Mendak saur para ulama, coba mintalah bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan Anas bin Malik. Anas bin Malik dititipkeun ku ibuna usia 10 tahun supaya janten khodim saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kade Kanjeng Rasul teh beunghar Bu, istrina salapan, setiap istri dipasihan pembantu jeung bumi. Kira-kira Rasul sangsara kacida eta nyebutkeun Rasul sangsara, sedekah nyontoan leres teu? Ka haji berkali-kali pan urang umroh ge acan.
Istri salapan, pan orang bawa pamajikan hiji gitu ke Paraban. Leres teu? Rasul beungar. Anas bin Malik dititipkan oleh ibunya agar khidmah kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan diberikan upah tapi didoakan. Maka yang masyhur riwayatnya doanya 3. Aksir amwalahu. Dilobakeun hartana. Gitu kan ya. Kemudian banyak harta, kemudian di naon deui nya? Aksir amwal, kemudian juga maut husnul khotimah dilebetkeun ka surgana Allah. Ya. Banyak harta dimatikan husnul khotimah, kemudian luar biasanya. Leres teu? Berarti mimiti inputna di dunia loba harta, outputna di proses kematiannya nih husnul khotimah, outputnya apa? Masuk surga. Eta orang. Itu jadi dibawa ulah mikiran dunia hungkul, maut tadi pikiran. Akhirat tidak dipikiran, tapi ketiga-tiganya dibawa. Maka awas hati-hati, ada yang di dunianya soleh, pas badai maut titajong. Ya, titajong, digubrak, ya diletak ku gogok yuk. Ya. Manehna teh pas maut teh anjing. Cek malaikat teh ari sia usul khotimah, naon usul khotimah. Sabab naon? Ternyata waktu solehnya dia senantiasa memikirkan orang lain. Orang lain itu bagai anjing, dikasih tulang karek nyamperkeun leres teu? Dibere tumpeng ka masjid, dibere besek ka masjid, dibere berkat ka masjid. Cenah kitu we ceramahna teh. Ya, marhabaan datang, akekahan datang, tahlilan datang, tablik akbar datang, irutinan henteu. Cenah kitu kan? Nyindir we. Ternyata anjeunna betul. Yang selama ini disebutkan nyindir-nyindir itu datang anjing teh. Naudzu. Emut teh waktu ibu bayi. Ulah ngewa cenah. Ya, waktu ibu bayi pan kieu ku inu urang. Aya jalmi sumbing misalkannya. Sumbing, ulah nyebut sumbing bisi budak ibu sumbing. Amit ya Allah, amit ya. Nya biasa eta mah sumbing ya. Pan gitu, jangan benci ke seseorang. Kenapa? Karena kalau kita benci seseorang, yang dipikirkan apa? Dia. Anu dipikang ewa mah hare-hare, we leres teu? Urang kadang punten. Ya, kamari naon didoakeun cenah mudah-mudahan Pak Jokowi cing genut makan gitu. Aya orang teh mikiran Jokowi mah iraha mikiran urang atuh. Hah? Leres teu? Kok kenapa sih kebijakan Jokowi kieu? Alah, lieur Pak Jokowi kumaha Jokowi. Lah, da geus aya nu mikiran, aya menterina, aya staf ahlina, aya DPR-na, aya MPR-na, aya meureunnan para ormas dan lain sebagainya. Paling itu mah wilayah urang we ulah diganggu. PPKM, apa kades? Ayeuna PPKM-nya. So, PPKM darurat, tidak boleh kerumunan dan lain sebagainya. Tah ieu kumaha wilayah urang? Ya, wilayah kita bagaimana? Silakan ambil kebijakan RT RW-na masing-masing. Tapi kumaha desa Pagerwangi? Ya, kita mengatakan tidak mungkin ada kerumunan di atas 25% di desa Pagerwangi. Penduduk jumlah sabaraha penduduk? Hah? 1000 saeutik atuh. 10 ribuan lah. Pagerwangi 10 ribuan. Aya di dieu pangaosan 2.500 orang hadir. Aya moal. Ya, kan aturanna gitu, tidak boleh kerumunan 25% dari kapasitas. Dari kapasitas tempat, mentak orang tempatnya di luar. Mun ieu di masjid, ieu kapasitasna sabaraha? Kapasitas masjid ieu. Kapasitas masjid ieu 500 lah nya padempet gitu kan. Salat gaib. Waruku. Ada aya kapasitasnya urang mah kumaha urang, we da wilayah urangnya. Leres gitu bapak-bapak masing-masing. Gitu. Yang jelas kita tadi tidak menolak undang-undang, tidak menolak SK Menteri Agama, tidak menolak, dan juga tidak menerima secara mentah-mentah. Kenapa? Da lain menteri, bapak mah ngajalankeun digaji, urang mah henteu. Leres teu? Ya, tapi kita tidak mau mencemoohkan aturan, tidak dipukul rata. Wah, pokoknya mah di saya mah pas sedek-sedek pengajian ge, ya, di dinya ge kudu nurutan saya, tidak bisa karena itu bukan wilayah kita. Nya mangga we. Gitu.
Jadi makanya dalam hal ini kita ada wilayah keluarga, ada wilayah RT, wilayah RW, wilayah desa. Mangga silahkan kembalikan ke wilayah masing-masing. Tapi yang jelas kita saling menghargai, jangan saling memaksakan. Nah, gitu. Ya. Maka tawassut itu pipah min nusus. Tawassut yang pertama harus dijalankan itu adalah dalam memahami nas-nas Al-Quran, al-hadis, nas-nas ijma, kias teh siga kumaha. Berarti orang kudu paham al-ilmul arabiyah. Ilmu bahasa Arab kudu paham. Orang ilmu balaghah kudu paham. Kalau tidak paham berarti kita ngaji kepada yang paham. Sampaikan ayat annahu awla awalan ayyulama idil kalamu dunahu la yubhama. Annahu awla awalan ayyulama. Mimitika dari pelajari ilmu naon? Ilmu nahu, ilmu alat. Idil kalamu dunahu la yubhama. Ketika seseorang berkata tidak menggunakan nahu, itu maka lam yubhama, tidak bisa dipahami. Artinya naon? Ketika tidak bisa dipahami, orang ulah sok paham. Manehna maca Quran teh terjemahna we hungkul. Allah berfirman, terjemahnya gitu kan. Nah, ku urang dipahami entong. Naon sababna? Da moal bisa dipahami karena dia tidak paham teks aslinya. Terus teh. Berarti kalau gitu mah kita harus belajar kepada LC. Ya jangan LC semua. Kalau terlalu LC berarti nanti kita terlalu Arabisasi, terlalu berpikirnya internasional, melupakan watoniyah kita. Berarti anu LC didangukeun, Ustad lembur ge dikupingkeun. Kumaha cak Ustad lembur? Ustad nah habat kunut ada. Guru abdi kunut, bapak abdi ge kunut. Nyanggeun itu dalil kuat. Kalau saya kunut misalkan ya, lalu membid'ahkan yang kalau saya tidak kunut misalkan, membid'ahkan yang kunut, ayahnya. Membid'ahkan yang kunut misalkan. Maka berarti bapak saya bid'ah, bapak saya dosa, diistighfaran ku urang teh. Terus artinya kita merasa lebih baik, bahaya. Atau bisa jadi saya syahadat, saya sudah syahadat lagi loh. Bapak saya kapan ya Allah? Bapak saya belum syahadat ya Allah. Apakah bapak saya seperti bapaknya Nabi Ibrahim? Tunggu salah kaprah. Bahwa Azar itu bukan bapaknya Nabi Ibrahim, tetapi siapa? Pamannya. Karena orang kan bieu ge abdi mentak nyontoan. Mami, nah jadi mami cenah cek bu ketua. Ya kan mami teh cek inungna, leres teh. Ya, saya manggil ibu ge kan, ibu da abdi mah sanes bapana sanes bapana anjir kan gitu. Tapi itu sapaan penghormatan. Ayah, bunda kan begitu. Leres teh. Yo dina WA abdi seueur kontak teh mami ya. Atau mamah ya. Ya orang tua MI mah ada mamah dina inanya, mamahna anu gitu kan. Saya manggil istri saya Uma, punya anak pertama Hirza, dipanggilnya Uma Hirza. Loh, para santri manggil istri saya Uma. Enggak usah bilang begini, iraha maneh jadi budak urang teu kitu. Itu penghargaan betul. Masa harus manggil nama istri saya Nida Paujiah, Nid cenah manya ceuk santri teh teu sopan. Ya, ka abdi manggilna AA. Naon sia lain adik urang. Laras teu. Ya. Seperti itu. Ya. Jadi ini dalam memahami nusus. Maka ada tatawur, ada growing up. Ya, universal, pemikiran yang jauhnya, jangkauan yang jauhnya juga dihadirkan, tapi ada juga kita harus toleransi, memandang yang anu deket-deket ya diperhatikan. Ya. Maka ada, saya bicara di panggung nasional. Selamat Natal di panggung nasional. Karena saya sebagai seorang menteri misalkan nasional. Karena menterinya lain menteri agama Islam, lain menteri ayeuna NU, lain menteri Muhammadiyah. Tapi misalkan ketika di lembur ayatnya nu Kristen make jeung ngucapkeun atuh keur saha? Leres teu? Kan dina status follower saya kan internasional. Itu mah terlalu ngada, itu terlalu berpikirnya terlalu luas, tidak memperhatikan yang detail. Ini muntah ayat tetangga mah aduh tah. Laras ya. Jadi dalam hal ini itulah yang disebut dengan paham wasatiyah. Jadi yang pertama kali harus dihadirkan adalah memahami teks nas-nas. Maka yang mau hadir himayatuddin, himayatul ummah dan
himayatud daulah. MUI hadir dalam rangka menjaga, mengayomi, mengawal agama, kemudian mengawal umat dan mengawal daulah. Mana dia nggak dimasukin daulahnya put? Himayatul din, himayatul ummah, betul tak? Oh ya, himayatul ummah, kemudian himayatul daulah. Himayatul din apa? Anil ifrat, anit tafrid, tina berlebihan jeung tina kopet, pertengahan. Jangan terlalu berlebihan, jangan terlalu pelit. Ya. Salatnya dina salat kayak gitu, ulah salat berlebihan lah. Ayeuna salat berlebihan maca siga Kanjeng Nabi tiap ruku aya kan tanda ruku di dinya urang salat ruku, berarti panjang. Ati ulah pendek teuing, salat tarawih pendek teuing misalkannya waladhdallin bismillahirrahmanirrahim. Kadang teu make bismillah waladhdallin qaf Allahu akbar. Itu terlalu apa itu? Jadi terlalu pelit ya. Ulah panjang teuing tarawih macana sajud sarakaat. Maneh we unggul sorangan meureun kitu. Leus sama hal. Jadi kita ya, tidak berlebihan, tidak juga pelit. Kemudian himayatul ummah nyaeta tina aqidah, tina fiqrah, tina akhlak, tina yang dilakukan sehari-hari, kemudian dari meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan. Menjaga supaya umatnya teu minum nu halal atau minum nu haram. Ya. Sekian kali disampaikan da ayeuna ge geus jadi sponsor deui ya wayahna bae teu di-endorse teu dibayar oge ya Aqua nu ngaharamkeun Aqua. Begitu kan? Bagaimana mungkin kita mengharamkan Aqua ini, bahwa air sumbernya Allah. Tidak ada air bikin sendiri. Tidituna makan gratis. Lalu yang bikin mahal apa? Ini kemasannya, mereknya. Kenapa mereknya mahal? Ide gagasan. Saking mahal mereknya, banyak orang yang mengikutinya. Aya le minerali, aya ror, gara-gara Aqua teh nya aya naon deui, Bu? Aya lapa, aya lakers, gitu. Dan sebagainya. Kalau kita pakai teks Nabi misalkan, man tasyabaha biqaumin fahuwa minhum, barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia bagian di antaranya. Lalu berarti Bapak kenapa bikin kemasan mereknya Najwa? Wah, bikin ieu nah bet merekna Najwa biar lebih islami, tapi ideuna ti saha? Ti batur nyarupaan keneh leres teu? Mun eureuk gratiskeun tok kudu diwadahan nu kieu cenah celangap kieu ta ka langit. Leres teu? Tapi kan niatna bisnis, manehna yang untung. Jangan sampai begini, tidak beradu kualitasnya sama. Airnya sama, pH-nya sama, mineralnya sama. Gara-gara geus diisi gosahan jadi 20.000, riba namanya. Harus seimbang dong. Ada harga yang dibayar, ada kualitas yang diberikan. Laras teh. Gara-gara diciduhan jadi hargana laras teh. Mun bade kumaha atuh? Ya udah harganya ini 2.500, silakan kalau mau infak untuk pembangunan pesantren beda deui. Wala tashtaru bi ayati tsamanan qalila. Eta teh naon ulah ngajarkeun perkara dunia teh make ayat. Naon terlalu murah Aqua teh. Aqua di istighosahan jadi 20.000 murah, 15.000 mah. Naon nu mahal mah? Husnul. Naon nu mahal? Surga. Naon nu mahal? Ringan hisaban. Leres teu? Eta nyungkeun. Ari ieu mah usaha we, sabaraha eta cai pangarsa ieu produk santri nya ieu mah 3.000. Nah, langkung mahal tibatan Aqua muhun da produksina sakedik, mesinna anu batur, kemasanna oge anu batur, janten hargana masih mahal. Logis, leres teu? Itu ya, nah Aqua murah, cenah nya sabab mesinna nu sorangan, ieuna nu gaweda nu sorangan dan sebagainya, leres teh. Gitu. Ya, ieu dadar gurung nah murah, sabab teu aya merekan. Mun dimerekan ieu mungkin biasa mahal, leres teh. Dimerekan cuman ieu daya tahanna supaya lama ngenaon dicampuran formalin, kayak diperhatikeun aya formalin membahayakan, menyehatkan. Berarti lamun misalkan ayeuna formalin dicampur kana naon kana teh dadar gulung menyehatkan, taros heula ka BPOM. Berarti lamun aya BPOM di dieu udah dari segi medis sehat. Nyungkeun label ka MUI halal, berarti cika MUI prosesna halal. Ya boleh. Jadi ulah langsung setiap formalin haram. Belum tentu, mungkin formalin dicampur dengan anu jadi melebur, jadi halal, jadi tidak membahayakan. Begitu. Jadi kita lihat apa? Teksnya, lihat juga konteksnya. Ambil pertengahan.
Ya, seperti parfum, alkohol, najis, kumaha lamun urang kena alkohol membatalkan salatna. Tapi lamun dina parfum kumaha tu alkoholna disemprotkeun, oh ternyata ketika alkohol ke udara mereka akan hilang. Set. No, jadi sari seungit anu nempel alkoholna leungit, maka ada yang membolehkan. Berarti kumaha atuh nu ceuk saurang haram, ceuk saurang halal, geus we mubah lah. Ya, paling banter naon makruh tong ngaharamkeun. Kitu lamun ayeuna ngaharamkeun geus ibu hayang seungit nyuci cok di moltoan sama meh dijemur. Leres teu? Hah? Leres teu? Ari molto eta statusna suci teu? Kurang ti 2 kulah atawa langkung ti 2 kulah molto? Mana aya molto 2 kulah, Bu? Leres teu? Mun dicampur berarti geus mutaghayar. Geus barobah caina, rasana geus rasa molto, tapi kan ibu hayang seungit. Ya udah ambil pertengahan, diambil fikihnya tapi diambil juga penampilan. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah suka yang indah-indah. Allah suka yang wangi-wangi. Begitu. Parfum teu meunang, make molto teu meunang, ari bau awak meunang, berarti sarua eta ge mengganggu. Hah? Jadi pertengahan, bau awak ulah seungit teuing ulah, jadi kumaha pertengahan. Makanya bagus eta molto teh meh seungitna seragam sehingga tidak mencolok, betul teu? Hah? Ieu molto, ieu bau sapi. Geus mencolok eta. Ya, leres teu? Jadi sasaran. Jadi diomongkeun ku bapak, si ibu eta bau sapi. Jadi we bapak-bapak kabeh mikiran ibu bau sapi. Leres teu? Mencolok itu yang jadi dosa. Nah, itu. Eta panginten. Himayatul wilayah, 4 pilar kebangsaan. Apa 4 pilar kebangsaanmu bilih hilap? NKRI, naon teh? Bhinneka Tunggal Ika, Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI, hiji deui naon? Undang-Undang Dasar 1945. Teu apal Bu 4 pilar kebangsaan. Ya, itu menjaga itu. Jadi pada kesimpulannya, mari Bapak Ibu semuanya, ayah bunda, kita berpikir sederhana. Yuk yang ada di wilayah kita. Ya, mudah-mudahan dengan pemaparan yang disampaikan bisa memberikan penjelasan yang ringan lah, yang ringan untuk dipahami. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terakhir sahur Profesor Quraisy kunci wasatiyah ada 3. Yang pertama adalah pengetahuan, kemudian yang kedua penggantian antara emosi keagamaan dengan cinta keagamaan. Aya emosi aya cinta. Lancik emosi mah aduh mun muludan hayangna teh rame menunjuk dangdutan cenah 1000 nu hadir teh ari pangaosan 10. Eta kan ku emosi. Tapi ku cinta mah kumaha tuh? Ya udah gimana caranya nih biar muludan menarik gitu kan? Eta ku cinta. Betul? Aya door prize teh atau apa? Betul enggak? Kenapa? Jadi pertengahan. Jangan terlalu. Jadi ibadah teh lamun ku nafsu mah jadi awon. Allah euy eueuh nu ka masjid berarti kudu urang ieu nu ka masjid sorangan. Oh nyaho keur PPKM. Itu ku nafsunya. Udah batur teh ka masjid keur PPKM nya urang teh kudu maksakeun. Ieu masjid ieu disegel misalkan ku patopan. Ya, karena pegawai desa taat ka Pak Kades itu kan PPKM darurat tidak ada Jumatan di sini. Ya, ku patopan. Ieu ku pangarsa. Wah, buka we ka masjid. Itu berarti terlalu ekstrimnya. Kumaha teh carana? Teangan we masjid nu muka. Leres teu? Da loba masjid teh meni kuku hayang di dinya wae atuh ngamodal kana motor ini. Kukurilingan eueuh masjid nu muka. Tah, itu namanya darurat. Berarti geus eueuh ya udahlah diganti ku salat lohor tong maksakeun. Kitu. Leres teu? Ya. Eta, kitu panginten. Ya, nomor 3 selalu berhati-hati. Nah, ieu selalu berhati karena setan. Badai impak 50.000 cek setan teh. Hei, aya baramain, naon baramain teh pengemis ya? Dongkap kapayeuneun ustad. Mugia ustad panjang yuswa cenahnya. Rek ngaluarkeun 50.000, setan langsung berbisik. Ulah saeutik teuing atuh tat, manya 50.000, mah teh jauh 3 Garut. Pan kitu cek setan teh. Ya. Aya cek setan hiji deui. Ketang amun ayeuna loba teuing mah nya manehna baramain nu digawe ngaduk mah cenah menang 100.000 teh ti isuk-isuk makan ka sore mah nya mah ngasukur ngangkat panangan 100.000 teu adil atuh tad cenah gitu kan rek 20.000 mah nya cenah usar ngalakeun 20.000 akhirnya kumaha teu jadi pan itu banyak dilema gitu ya udah mun bade ngalakeun 50.000 langsung bismillah tong loba mikir mere
Tong loba komentar deh, jangan memberi kepada baramain karena itu tidak mendidik. Seharusnya mereka bekerja. Rek mere-mere boga mah mun teu boga tong loba ngomong geus. Gitu ya Pak Teman. Akur. Wallahu a'lam bis shawab.